dise Schwache fir himmlesch Stärkt bieden, Disen Armen no denge göttleche Schätz, Disen Duuschteregen nom Sprangbuer vum éiwege Liewen, Dëse Kranken no der Heelung verlangeren, déis du him versprach huses duerch deng onendlech Gnod, déis du fir deng auserwielt Dénger bestëmmt huses an dengem Kinnekräich do uewen. O Här, ech hu keen, dee mir hëlleft ausser dir, keen Ënnerdaach ausser dir, keen, dee mech ënnerstëtzt ausser dir. Stee mir bei mat dengen Engelen, fir däin hellegen Doft ze verbreeden an deng Lehren iwwerall bei de Beschte vun dengem Vollek bekannt ze maachen. O mäin Här, mach, dass ech vun allem ausser dir lassgeléist sinn, dass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen. O mäin Här, mach, dass ech vun allem ausser dir lassgeléist sinn. Du bass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen, du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen, du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen.